Биирдэ массыына тохтообото, хараҕым уута тоҥон хаалар иин диэн курдук. Көрдүү бараһастык хайыас. Үчүгэй, үчүгэйдик кэллим ээ диэн курдук. Үтүө күнүнэн Олох эргиирэ канал көрөөччүлэрэ. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Алексей Михайлов. Үтүө күнүнэн. Здорово, Алексей. Здорово. Чэрим, кэпсээммитин саҕалыахха. Хантан хааннаах, кимтэн кииннээх уол оҕото буолаҕын? 1989 сыллаахха Сунтаар улууһун Түбэй Дьаархан нэһилиэгэр төрөөбүтүм, күн сирин көрбүтүм, кииним онно түспүтэ диэбит курдук, ыам ыйын уон ахсыс күнүгэр. Онтон хомойуох иһин төрөөбүппүн кэннэ аҕам куһаҕан буолан ийэбинээн Дьокуускай куоракка көһөн кэлбиппит. Уонна Дьокуускай куоракка отон олохпутун аҕалаабыппыт диye курдук дии. Хас саастааххын? Аҕыйах ыйдаахпар буолла. Аҕыйах ыйдаах. Аҕыйах ыйдаахпар. Дьокуускай куоракка кэлэммит ийэм буоллаана баспытаатал этэ. Оттон оҕо эрдэхпинэ кыратык онон-манан өйдүүбүн буолла дии. Ханнык эрэ десакка баспытаатал этэ, онно туохха үлэлиир этэ. Уопсай дьиэҕэ олорбуппут. Студгородокка ааспыта оҕо сааһым диэххэ сөп. 12 корпуска. Онно буоллаҕына вахтер, вахтердуур этэ. Онон то оннук 98 сыллаахха дылы куоракка олохсуйбуппут. 98 сыллаахха үһүс кылааска үөрэнэммин хаҥа дьыл кэнниттэн оскуола хаҥа дьылын ылан баарыммыт Чурапчыга көспүппүт. Олох хас саастааххар Чурапчыга көстүгүтүй хас класска? Тоҕус саастаахпар. Тоҕус саастааххар. Иккис иин класс буолан. Үһүс, үһүс класска. Оччоҕуна 31 оскуола үөрэммит. Начальнай оскуоланы 31 оскуола үөрэммитим да? Онтон Чурапчыга көһөн баарыммын үһүс класспынтан онно халҕаатаҕым дии. Үһүс, төрдүс, бэһистан 11 кэллэр Чурапчы улууһун Одьулуун орто оскуолатыгар үөрэммит. Онтон отон хайда эрэ туох баайы эмиэ да Һунтаарбын, эмиэ да Чурапчыбын, эмиэ даҕаны куораппын диэххэ. Ол иһин онтон та инник курдук. Олоҕум исди курдук ийэм буоллаана туохтан Тикситтэн сылдьар Быкап Быкап нэһилиэги Тикситтэн Быкаптан сылдьар диэбит курдук. Аҕан Сунтаартан. Аҕам буолла Һунтаар. Бэйэм буоллаҕына Һунтаарга төрөөбүтүм, куоракка ону Чурапчыга олохсуйбутум диэбит Аҕан дьонун кытары билсэҕин? Аҕам дьонун кытта икки эдьиийдэрбин кытта билсэбин. Бу хаас гастроллуу бара сылдьан улахан эдьиийбэр түһэ сылдьыбытым Һунтаар улууһугар, Һунтаар нэһилиэгэр. Онтон түргэн-түргэнник Һунтаарга хоммотохпут. Кэнсиэр инньэ тиийэммин кылгастык чайдаан барым оттон Дьокуускай куоракка айаннаатахпыт диэбит курдук. Сэһэргэһэн. Онтон биир эдьиийбин кытта наар түлүпүөн нөҥүө, WhatsApp нөҥүө бырааһынньыктарга эҕэрдэлэһэбит, хайыыбыт диэбит курдук. Итинник курдук билсэбит. Уонна оттон аҕам эрдэ туох ийэбин көрсүөн иннинэ кэрэ аҥаардаах эбит сөп. Ол кэрэ аҥаар ыгар холобура уустугу уустугу дубакка эттэххинэ оҕо оҥорбут. Уонна бэйэбиттэн 5 сыл аҕа убайдаахпын. Сводный брат. Сводный брат. Аха, кини буолла 19 сыллаахха тохсунньуга төрөөбүт. Мин буоллаана ыам ыйыгар төрөөтөҕүм. 5 сыл миигиттэн аҕа. Онно ол убайбын кытта эмиэ WhatsApp нөҥүө, түлүпүөн нөҥүө эрэ билсэбит диэн курдук. Маннык куоракка кэлбитигэр былырыын куоракка баччаларга кэлэ сылдьыбыта. Эмиэ былырыын баччаларга оҕоломмут этэ. Онно маннык массыынанан маннык аасыспыппыт диэн курдук утары көрсөн көрбүтүм. Онно наар WhatsApp эрэ нөҥүө. Дьикти баай. Холобур тэҥҥэ улааппатах им буоламмыт маннык арыы ыраах оҕуспут. Оннук курдук. Онтон бииргэ төрөөбүт биһиги төрдүөбүт, бырааттаахпын, эмиэ аҕата атын Ньурба сылдьар. Ол иһин оттон эмиэ аҥаара Ньурба, аҥаара куорат, аҥаара Чурапчы диэн курдук. Онно икки балтылардаахпын, эмиэ аҕалара туспа. Кинилэр буоллаҕына олох төрүт Чурапчылар. Чурапчыга төрөөбүттэрэ. Онно Чурапчыга оскуолаларын бүтэрэн бараннар билигин улахан балтым туохха. Чурапчы улууһун Чакыр нэһилиэгэр начальный класс учууталлыы сылдьар. Биир балтым буолан куоракка Санкт-Петербургскай филиалга летчик кэннигэр үөрэнэ сылдьар. Ээ. Дьокуускай куоракка. Курдук кыра балтым буоллай. Уонна быраатым мантан Өлүөхүмэ күтүөт. Уонна манна кийиитим буоллаҕына АГАТУга преподаватель. Кининэн иккиэн мас тардыһыктар, онон мас тардыһа сылдьан билсиһэн баарынар оннук ыал буолбуттара. Спортсменнар. Аа, спортсменнар. Она кыыс икки оҕолоохтор, кыыс уонна уол. Быраатым буолла Триумфка инструкторынан үлэлиир. Ини курдук бэйэм буоллаҕына кэргэннээхпин, оҕолордоохпун. Кэргэним буоллаҕына медцентрга педиатр оҕо бырааһа. Аны билим по уходу олорор. Кыра уолуҥ хастааҕый? Кыра уолум бу алтынньы хүббэ тохсуһугар биир сааһын туолаары Кырачаан эбит дии. Онтон уолаттар этэ да? Аха, уолаттар. Иккис уолум буоллаҕына икки икки хаастаах, билин детсадка сылдьар. Онтон үһүс уолум буоллаҕына туох иккис класс. Туох Иккис уолум буоллаҕына туох маҥнайгы кэргэним оҕо буолар. Туох билин Дьокуускай куоракка 14 оскуола үөрэнэр. Билсэҕит? Билсэбит аһаа. Көрөрө, онтон бу оскуола сылдьаҥҥын эн артыыс буолар баҕалаах этиҥ дуо? Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммыт, конечно, бу саха киинэтин көтүппэккэ көрө сатыыр этим. Куоракка киирдэхпит аайы, куоракка убайдарым, эдьиийдэрим, аймахтарым киирдэхтэринэ столичный рыноктан диска сакаастыыр этибит. Сахалыы киинэлэр компакт-дискаҕа, DVD-дискаҕа тахсыбыттар үһү диэбит курдук, онно ону ылан баармыт хас биирдии киинэни көтүппэккэ көрөр этим. Билигин хомойуох иһин элбэх баай киинэни көтүттүм. Элбэх баай киинэни көрбөккө сылдьабын. Оннуттан артыыс буолар баҕа баар этэ. Но иһин биир кыратык это активный оҕус оҕотум хэп. Туох диэххэ эбий. Улаханнык артыыстаабаппын. Конечно, ол ханнык эрэ суруйааччы нэдиэлэтэ буоллаҕына ол Ол суруйааччы туох кэпсээннэринэн сыаҥка там ону-маны туруорарга холобура сыаҥкаҕа кыттар этим. Онно Хаҥа дьылга буоллаҕына дьээбэ оҕус маскарад буоларбын сөбүлүүр этим. Дьыга бааба холобура змея аһылыгар өрүөн үөн. Ким оҥороруй ол маскарад? Тон ийэм уонна ийэбэр буоллаҕына ийэм балтылара көмөлөһөөччүлэр. Эдьиийдэрэ көмөлөһөөччүлэр уонна наһаа үчүгэй маскарааттары оҥороммун маҥнайгы миэстэлэри ылааччы. Онно идеятын эн биэрэр этиҥ да ийэҕэр? О, идеятын мин биэрбэппин. Ийэм холобура тоҕо эрэ мин оҕом охоттон хаалсыы уохтаах диэн холобура хас маннык ити хаҥа дьылга көтүппэккэ эрэ наһаа үчүгэй маскарааттары оҕурар этэ. Биһи конечно творческай уонна туох кыбыс Танньаҕа кыбыстан кыбыстыбат буоламмын холобура ол дьыга бааба дьыга бааба буолар этим помидор буоллахпа помидор буолар этим холобура тугу оҥорбуттарынан кэтэр этим диэбит курдук сэр. Онто хаамай өйдөөн хаалбыт хаҥа дьылын? Хаамай өйдөөн хаалбыт хаҥа дьылын буоллаҕына тон биирдэ суорума туох диэн тоҕон өлө хаспытым диэн курдук сэ. Оо, аха. Алтыс кылааска сылдьан, холобура биһиги нэһилиэкпититтэн Чурапчы дьигинэн маннык трассанан аахтаххына 12 километр курдук сөп. Одьулуунтан. Аха, Одьулуунтан. Онно автобуһунан Маскарад ыла киирбитим. Оскуола хаҥа дьылыгар. Ол хаҕана Крик диэн киинэ популярная баай этэ. Маска хэп. Ол масканы ыла киирбитим. Уонна татлаһан баарыммын автобусум тохтуур сиригэр бардаҕым диye. Онно 13 бэһи ыйыппытым чаҥыы хуох куотабай хуох буолла. Хаана ол маҕаһыыҥҥа киирэн баарыммын ахсынньыга буолла. Ахсынньы хүрбэ төрдүс туу хүрбэ бэһис туу күннэригэр холобура киирэн чаһыы хас буолла диэн ыйыппыппар бэһи 13 ааста диэбиттэр. Онно олордоҕум диye. Автобуспут буолла биэс аҥаарга кэлэр диэн буккуйан испиппин. Буккуйан испиппин уонна кэтэһэ олордум, онтон өйдөөн кэллим. Маайын хас диэбиккитий диэтим. Маайын биэһи 13 ааста диэппит, билигин буола биэс аҥаар буолан эрэр диэтэ. Туу, сеп хойутааппын батта диэн баармын. Хадара хоолго тохтууллар ини диэн баармын. Хоолго тоҕастым, ха? Уонна та бачыыҥкалаахпын, китайскай биччээккэлээхпин, диэн курдук улахан баай дубленкалаахпын. Уонна үрүҥ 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 кырса дииллэр да. Аха, кырса. Үрүҥ кырса маннык улахан баай бэргэһэлээхпин маннык. Махмаҕан. Аа, махмаҕан. Туутай түүтэ барта тура. Аха, кулгаахтаах бэргэһэ. Аа, ма кулгаахтаах, ха. Онно баран иһэммин чэ тохтооботтор массыыналар. Ааһан бара тураллар. Пост ГАИ-ны аастым, хабыс хараҥа таһырдьа. Бу билиҥҥи курдук барыта уот-күөс буотах улуус киинэ. Урут булахабыс хараҥа массыына да аҕыйах, холобура тохтообот биирдэ массыына. Билин эбитэ буолла, холобура таах эрийиэххэ сөп буолла. Уот убайынан такси акаастаан хайаан диэн курдук. Тохтооботтор уонна агадык тоҥон киирэн бардым. Пост ГАИ ол хаана баар этэ, уот-күөс буота буолан турар этэ. Онно киирбитим эбитэ буолла, оттон өйдөөҕүм эбитэ буолла дии. Таах массыына тохтотон биэриэ этилэр буолуну. Чэ, тии этин тохтууллар ааһа баран Ону буоллаана тохтотобун мас. Биир да массыына тохтообот. Баҕар бириэмэтэ оннук буолуо дуу, туох буолуо дуу, холобура баҕар холуочук дииллэрэ буолуо дии. Лухахата улахан баайыбын уонна Улахан баар көрсө бэргэһэлээхпин, туохтаахпын. Уонна хайа акаары билин уолга тахсан. Оннук иин дьаһаналлара буолуо аха. Этэргэ дылы биэһин кыраадыска хайа акаары массыына тохтото баҕар абааһы да диэн көрбүттэрэ буолуо. Биирдэ массыына тохтообото. Онтон буоллаан ыта ытаатым. Ытыы-ытыы баран иһэбин онно хараҕым уута тоҥон хаалар иин диэн курдук. Онтон туох диэн Атаҕым тон Оттон туох диэххэ эбий? Тоҕо хаҕана, конечно, хомолтолоох баайата, биирдэ массыына тохтообото. Но бүттүм мин диэн толкуйдаабаккын булла. Бара тураҕын сөп. Эмиэ даҕаны холобура чугас курдук эмиэ даҕаны 12 километр иһин ыраах булла. Ыраах бу. Эрэнэҕин. Эрэнэҕин эрэ. Онно буоллаҕына Манык массыына тохтотоҕо ха. Массыына кэлэ она пум аһаала. Она ытаан киирэн бараа. Бастаан массыына утары иһэр буоллааны хараҕын уутун хоттоҕун бачча улахан киһи тыһырдьар дуу диэн курдук. Онтон ааһан барда да ытаан тоҕо бараҕын. Онтон биир КамАЗ тохтоото. Улахан буолла. Улахан буолан тохтуур мастааты онно олох Өссө ынырык ыраах 60 метр ыраах тиэн тохтоото диэбит курдук. Сүүрдэ мына киирэн бараммын ханна бардын диэн ыытылаһар буллаам. Хаха дыныча. Хаха. Ол мин мугудайдаатым диэтэ, она мөхтө, ана акаарыгын да диэн. Мин эйин бөтүгүттээ дьиэм диэтэ, онна туох хайаата. Иттэ. Мөхтө хайаата онна Мин бичээккэлээх эдэ булам китайскай. Оны үтүлүк биэрдэ маны хомбааммын. Халыҥ. Аа, хомбаа үтүлүк биэрдэ онна ча пока диэн баара этэҥҥэ тиийээр баар түстүм онно маны түһэн истэхпинэ массыына иннинэн ааһар буллаам дьэ. Ну хайаата ыҥыран ылла онно эмиэ мөхтөм хаһан да массыына иннинэн барыма диэтэ. Баҕар туох массыына кэлиэн тиийэн кэлиэн сөп диэн сааттан үнтү көтүөн сөп диэн. Хэп диэтим онно Онто массыынам барда, ону бөтүгүттээ түһэн бараммын эмиэ хатыы хаамтым. Эмиэ ытаатым. Төһө километр хаалланы онно? Онтон 6 километр. 6 километр. Ыраах дии. Онно эмиэ ытаатым. Хабыс хараҥа айым буолла Туох даҕаны чычаах таллаабат, тураах да хаатаабат диэн курдук. Ыт өлбөт диэн курдук. Онно мин балай да хаамтым, онтон массыына кэллэ. Хата эмиэ улахан КамАЗ эмиэ. Дириҥ киһитэ этэ. Олотто, онно хайаата эмиэ мөхтө. Уонна чон мантан тиийэр иннигин диэн тон чугаһаатым. Онно бэйэтэ дальше дэриэбинэ уота көстөр, онно дальше туораабат буоллаайы. Онно түһэрдэ, онно дьиэбэр тиийэн бараммын, да эмиэ ытаатым ээ. Аны тоҕо тиийбин идиэ. Ол мааскабыттан кыратык куттанабын. Мааскам туох буолар, крик, ужас мааската буолла. Мааскабыттан куттанабын, онон дьиэбэр кэллим уонна хараҕым уутун оттон киирдим. Оннотон ытыы киирбэккин буолла. Аны мөҕүллүөн, хайыан диэн аҕаллылар. Икки дальнобойщиктар аҕаллылар ин диэтим. Кэпсээбэтим. Кэпсээбэтим. Биир кэпсээбэтим дим манна айманыы боҕото диэбит курдук этэр булла. Көрдүү бараһастык хайыс. Эс, үчүгэй, үчүгэйдик кэллим ээ диэн курдук. Ол баара таһаамай өйдөнөр хаҥа дьыл миэхэ ол оскуолаҕа. Онтон үчүгэйдик тиийбит ту мааска? Мааска матым кыратык бу сыҥааҕын өттө алдьаммыт этэ тоҥон тырытыннаа китайскай маска аанньа булуда. Онно маннык баттаатаххына маннык тоже система система диэммит. Онон туохтаах сүрэхтээх ол сүрэҕин баттаатах мына хаан ыһыллар диэн. Аа диэ. Талах баа маската. Алтыс кылааска дьаната ол. Эмиэ бастаабытым быһылааҕа. Онтон ол отон хас биирдии инник мероприятия кытта хатыр. Ол ол түбэлтэҕин ийэҕэр хас сыл буоламан кэпсээтин? Хау, кэпсээбэтим. Олох кэпсээбэтим. Чаха ханыстым. Ноллерм була. Онно алдьархай буоласпыта. Оннук оннук эбит. Онно олох хорсун санаалаах эбиккин дии иһин биир иннин диэки бара туран арай кыра оҕо оту маннык алта алтыс класс оҕото диэн олох кыра буоллаа дьэ 12 эрэ саастаах оҕо буолуо 11 12 саастаах оҕо ытыы-ытыы туруон сөп этэ буоллаа дии баҕар массыына кэлиэ дии дии хаҥ атыы бар баҕар тыаҕа улааппытын хайа Атаҕы миин дөрбүт оммута бачыҥканан дьыбытына Иэдэһи мин үлүйэн аа. Ону буоллаана иэдэһим өссө эрдэ үлүйбүтэ ол Чурапчыттан таххыам иннинэ. Ну биир чүөчэ көссөн баар аалбыта манна. Оо дьэ бу киһи эрэ үлүйбүт бата дьэ үнтү аалам испитэ үҥчүй буолбута. Хааҥҥын эргитэн диэн. Онно оннук ол хаҥа дьыл тотушуй хаҥа дьыл буолбута диэн Курдук. Онтон оскуолаҕа сылдьан уонна тугу өйдүүгүнүй? Холобур, оннук эмиэ улаатан иһин баран били туох диэн кылааһынан игин үчүгэй баайы оннук туохтары игин сыаҥкалары игин оҥорооччугут дуо? Отон оннук сыаҥка аҕыйахта буолбута. Ханнык суруйааччы аатынан буолбутун күх көппөйөн диэн этэ. Быһылааҕа. Оннук өйүн туруорбуппут быһылааҕа уонна буоллаҕына Тан хаһыат оҥорооһуна Индия курдук. Уруһуйдуугун да үчүгэйдик? Отон наһаа куһаанна суох буота маны мин уруһуйдуубун диэбит курдук. Үтүктэн основном Уонна туох хаһан эрэ маны хаамый үчүгэй класс куоракка барар диэбиттэрэ. Маннык Бирииһэ куорат. Бөлөҕүнэн арахсаҕын. Биһи алтыс хаһыс кылаас этибит. Уонна улахан кылаастар туспа. Ону хаам үчүгэй бэрээдэктээх кылаас диэн аатыламмыт куоракка кэлэммит сөтүөлээппит, музейга сылдьыппыт, киинэҕэ сылдьыппыт. Наһаа үчүгэй этэ. Мин биир куоракка мээлэ киирбэт этим. Мин кылааһынньыктары мин табаарыстарым элбэх баайда киирэллэр этэ. Биир буолла тоҕо эрэ биирдэ эмитэ киирэр. И то школьный базарга. Ону даҕаны хороҕор киирбэт да этибит курдук. Чурапчыттан бэйэтиттэн тэтэрээт ручкалаһан баран. Тоҕор оннук баай этэ. Мээнэ киирбэт этибит. Ону ол алтыс кылааска кэлэн үөрбүппүт аҕай. Наһаа күндү буоллаа дьэ, уже куоракка кэлии диэн. Ото онно өрүһүгүн туоруугутчу, ол эмиэ ыарахаттардаах Ол хаҕана хуолбут даҕаны Хоччутуһук буолла. Билигин асфальт Билигин Чурапчыга дылы бу хотурдаата открытие буолбута. Чурапчыга дылы киһиргээбэккэ таххан оттон балтара чаана тиийэҕин. Э, уже иди. Шүрдүк наада. Оттон ага, оттон маннык наһаа гаастаабакка ин диэбит курдук. А так таксистар ин түргэн баандык дьыллар быһалаах. Таби мен мен суоппарбын онна түргэнник сылдьарбын сөбүлээбэппин. А так хойутаан эрэ эрэ булаппа кырта гаастыыбын. Вот уонна буоллаана туох биирдэ таксидыы таҕыстым суоппар диэбиккэр дылы. Ону буоллаана индрайвер диэн бар диэ хайаабата. Ыстааһым кыра буолан ылбата. Ол иһин Максим диэн баар этэ. Приложение. Ол через киирдибит. Кэргэмминээн ол таксидыы таххабыт. Уонна ол биир чүөчэ мөхтө, икки буолан таксилыахтааххыт диэтэ. Атын сиргэ тохтообуккут диэтэ. Аны ол чүөчэни илдьэн баармыт хаус саа бампербын хампырыттым, ааммын хайататтым диэбит курдук. Биир Ол ханна итти? Ити Звезда маҕаһыытыгар двухэтажкалар бааллар дьэ. Онно ол Ааммын иин олох қайтардааспын вообще. Занятарыбын диэ көрдө. Онтон ыла ол хаһан да таксилаабата. Сүрэхтэр астарбытым. Бастакы уонна бүтэһик опытын да? Бастакы. Аҕайам мөһөөх оҥорбутум. Ону бензинмер барбыта диэбит. Аты кыратык кэргэҥҥинээн романтикалаан ылбыккыт буолуо. Табаарыспын кытта таксилыыр этибит. Онно буоллаана, кини рулга олорор, мин парабам хуоҕата оччолорго. Онно ол түүнү быһа таксилыыбыт, приложениебыт суох, индрайвербыт суох, мана полет диэн баалар дии. Суолга тохтотооччу. Суолга тохтотооччу. Улахан аара холуочуктар ин диэн курдук. Оны күнү быһа, түүнү быһа таксилаан баармын ол аччыгар шаурмалаан, уонна бензин куттаан диэн курдук. Ол иһин такси это не мое. Диэтин да. Антон ол таксилаабыт бириэмэҕэ мүччүргэннээх сырыйан даа буолу. А, больне булай. Масына иһи хотуолааччылар да бааллар. Охсуо сааһын да баар диэбит курдук. Эн буллаана били штурман охранник курдук олорор буллаан дии. Отон ол Суолуйааччы. Суол отон мин аадырыһы да улаханнык билбэппит. Билин да билбэппин улаханнык. Дуа киһинэн аа. А так тон бириэмэ тарааһын диэбит курдук буолааччы. А так ханна үөрэммиккини бэйэн? Колледж культуры. Идэм буоллаана организатор массовых мероприятий. Режиссер массовых мероприятий. Туохха үлэлээбитим? Уус Алдан улууһун Арылаах нэһилиэгэр үлэлээбитим. Онно туох бартын оҥорор этим биһи. 0,5 ставка үлэлээбитим. Кулуупка да? Хаар күрдьэҕин диэн. Мероприятие буолар буоллаҕына туора сценаны киэргэтэҕин, бүдүшэйдиигин, ыллыыгын диэбит курдук. Иһин ыллааччым. А так слугум мөлтөх оҕус. Оттон ол баҕа санаа күүһүнэн хороҕор плюсовканан иин диэбит курдук ыллааччыбыт. Иһин ыллаатахына биһи сценарийбыт кылгас сценарийдары суруйабын. Ити кылгас тэттик видеолары устабыт дии. Итиннэ тон идея толкуйдуум бастаан онно маннык устуохха эбэбит диэн тон кыракый сценарий набросок бараҕаҕын уонна то кырата ким биир уларытааһыннаах буолар устарын хаҕана. Так маннык улахан сценарийдары хатаан уруйбаппыт. Толкуйдуурбут элбэх диэ курдук. Онтон ол толкуйдаан баран идеяҕытын таһаараргытыгар төһөр бириэмэ барарый? Ти биир ылан көрүөххэ, биир бас аан бастакы били эфиргэ таххыбыт тэттик видеоҕытын. Ол онно аан бастаан ити вайнердар, Hits Production'lar диэн бааллар этэ дии. Кинилэри көрөр ымсыырар этим. Ону маннык устар буолбут киһи диир этим. Онно кинилэр хамаандалара киириэхпин баҕарбытым. Ити билбэппин точно хас сыллаахха 2017 быһалаах Кинилэр була КВН-ыыллар этэ. Студ лига диэн баарта саха КВН диэн. Ол онно буллаан ол Боба Тимофеев нүөмэрин буламмын эрийбитим. Мин эһиэхэ киириэхпин баҕарабын. Мин артыыстыыбын, хатаан диэбитим. Миин баҕас алыаххыт дуо диэбитим. Аа, сөп. Оннук хаалан хаалла Оннук хаалан хаалбыта, онно миигин ол парень, который очень хочет в КВН диэн сохраняйдаан испитэ. Ааппын да хоруйбатах этэ диэбит курдук, ону кэнники эппитэ. Онтон буллаҕына биһиги буллаан ол мэһэ хаҥаласка олоро сылдьаммын алхас КВН-ҥа киирбитим. КВН диэҥҥэ Мэҥэ Хаҥалас сборнайыгар бастаан учууталлар диэн КВН-нааппыт улуус иһигэр, онтон региональныйга КВН-нааппыт онно бастаабыппыт, иккистээбиппит Алхас диэн ким аҕалла? Алхас отон маннык оскуола үлэлиир мен Мэҥэ Хаҥалас Матта нэһилиэгэр. Онно Киминэн? Техник уонна доп образование. Онно үлэлиир тахпына учууталлар КВН-ны сылдьаллар этэ маны актовай иһигэр. Ону ааһан истэхпинэ ол Марков Вася диэн табаарыһым оччолорго табаарыһым буотах булла. Ол манна киирэ сылдьаан сейчас выступайдыгын да дьиэтээги. Хайда иин диэбитим бастаан тугу гынабын иин диэ курдук. Ону алхас киирэ аллым. Кини миэхэ тирэх буоллаҕа дьэ эмиэ. Оннук по. Учууталлары кытта баран кыбыаннаатыбыт. Иккис буоллубут диэбит курдук. Онтон региональныйга эмиэ иккис буоллубут. Онтон Мэҥэ Хаҥалас сборнайыгар киирбиппит. Онно киирэн бараммын ыччат ыһыаҕар түөртэ да биэстэ да сырыттыбыт быһыылаах. Кытынныгыт. Онно элбэх баайыта бастааппыт, иккис буолбуппут, хайааппыт. Так ол эмиэ Опыт боҕото ылан холобура табаарыс боҕото табаарыстанан диэн курдук. Онтон ол ыччат ыһыаҕар диэн наһаа популярная суох этэ. Тоҕо диэтэр ол ыччат ыһыаҕар биирдэ эмитэ биирдэ эрэ буолар былаһайын. Манна манна буоллаҕына куоракка олохтон көһөн киирэн бараммын хайаатаҕым диэн. Сунтаар буоллаҕым дии. Онно буоллаҕына Буойун Саха диэн туохтар баар, творческай группа, КВН хамаанда баар этэ. Онно ол нүөмэрдэрин буламмын эрийэммин миигин баһаалыста ылыаххыт дуо диэбитим. Аа, кэлээр диэбиттэрэ, көрсүспүппүт, мунньахтаабыппыт уонна киирэ хааллаҕым дии. Ты бастаан миигин, аа, миигин видеооператор ин курдук бастаһанаабыттар этэ, тугу хатыыгын ин диэн ыйытахтара дии. Онно ол киирбитим, онно онтон ыла хаҕаланнаҕа дии. Бастаан ол буойун сахаларга баар этим. Онтон буоллаҕына туох Аскалон Барашков диэн баар Аскалонидзо диэн табаарыһым эмиэ. Кини буоллаҕына эйигин наһаа элбэхтэ көрөбүн Хамаайа Бааска икки шаар уһуллубутум. Кини убайыгар эн артыыс буолар туохтааххын диэн эттэҕэ дии. Маннык талааннааххын аха. Бастаан элбэх баайата аккаастаммытым. Кинилэр буолла хара уолаттар диэн маннык эмиэ бөлөхтөөх этэ. Эмиэ кылгас видеолары усталлар этэ. Ону элбэх баайата аккаастанан баарыммын бириэмэтэ кэллэҕэ дии. Уһулуохха диэн буолла көрсөн устубуппут. Ону ол видео буоллаҕына эмиэ үчүгэй баайдык тарҕана аалбыта. Инстаграмынан. Онтон ыла ол Аскалону маны көһөн бара аалла Питерга. Туохха курска өрүнэ барбыта, режиссер курсугар. Онон бэйэм манна сылдьанара уһулан киирэн хаалаатаҕым артыыстары кытта. Онтон ол уһула сылдьаммын Степан Порядин суораттар суруйбута, көрсөн кэпсэтиэххэ, биһиги хамаандабытыгар киирэҕин да диэн. Оннук курдук ол суораттар творческай группаларыгар киирбитим. Онно массыынаҕа уһулар этигит. Аа, массыынаҕа уһулар этибит уонна же гастроллар иһин хаҕаламмыттара. Онно эмиэ үрдээх элбэх опыты ылан үөрэнэн диэбит курдук. Агент Мамба диэн киинэн уступпут. Китинчи 19 18 сыллаахха буолла дии. 19 сыллаахха таххыбыта. Онно була исполнительный продюсерынан үлэлээбитим, уонна артыыс курдук эмиэ үлэлээбитим. Эмиэ үрдээх элбэх опыт ылан, хайаан диэбит курдук. Онтон китинчэ 21 сыллаахха 19 сыллаахха тахсар киинэ. Ол кэнниттэн уолаттар туспа бэйэлэрэ бараллар, мин бэйэм туспа эмиэ бараммын тын үлэбин хаалыыбын булла. 2021 сыллаах, 18 сыллаахха ол туох киинэ устабын. Враг по крови диэн. Эти идея буоллаҕына эмиэ осколоннун иккиэн тэҥҥэ токуйдааппыт. Холобура, кылгас тэттик киинэлэри устар этибит. Өттүк Леха, онно мотор Леха диэн курдук автосервис рекламата, спортивнай маҕаһыын рекламата эн диэн курдук маннык. Игэрэ уолаттар маннык, игэрэ буолуо да. Атын тус-туспа образтар маннык хайыыллар булла. Кылгас маны видеолар устаста сылдьаллар. О, мотор луоха сылдьар дииллэр, о, өттүк луоха сылдьар дииллэр. Холобура, дьоҥҥо инник тарҕана хаалбыта. Онтон буоллаан наһаа үчүгэйдик устаат, эмиэ комментарийдары наахабыт буолла. Киинэтэ устуун иин дииллэр. Онно ол Аскалоннун миэхэ 300 то хамнаһым баар буолла. Агент мааматтан ылбыт хамнаһым. Эти киинэтэ устуохха диэн бараммыт Аскалон паапатыгар сценарий хуруйтара биэрдибит, дойдутугар тахха сылдьыппыт. Уонна Аскалон аҕата ким диэн? Иннокентий Барашков. Кини буоллаҕына ити код индиан киинэлэр бааллар этэ дьэ. Таптал хаарты ити кинилэр устубут киһи буолар. Ону буоллаҕына сценарий хуруйтара биэрдибит. Бэйэтэ буоллаҕына кини Бахсы нэһилиэгэр глава. Уонна ол быыһыгар ол нэһилиэгин дьыалатын дьаһайар. Уонна ол киһи үлэтиттэн кэлэн барыммыт кэлэн баары биһиэхэ сценарий суруйар Онно ол сценарий суруйаргытыгар эһиги идеятын биэрдигит ту маннык маннык буолуохтаах Бырааттыы мин холобура дьону кытта кэпсэтэр чааһыгар холобура үчүгэй баады кэпсэтэбин сөп. Онон бу табыллыы, ити табыллыы, бөртүлүөт киирдин, яхта киирдин, улахан гонкалар киирдин, ини этэн биэрэбит. Булуохпут, талыахпыт, кэпсэтиэхпит диэн. Ону кини ону киллэртээн биэрэр диэн курдук сөп. Аха, үчүгэй баады сценарий суруйбута, оннуттан биһи бастакы опыппыт буолан, холобура, сценарий бүтэ илигинэ. Киинэбитин устан хаалааппыт. Концовкабыт да суох, КПП-быт да суох, былааммыт да суох. Хассын давай ону устуохха. Онтон ол табыллыбат эбит, давай маны устуохха диэн курдук уста сылдьабыт, короче. Опыта суох. Аны буоллаҕына сценарий ыытта да папан туох диэн ыытта диэбит курдук устаары олороммут. Холобура Аныгыскы устаргытын ол ыйытаҕыт дьэ. Ону уста олороммут ыыта оҕусчун эрэ диэбит курдук. Туох туох да маннык опытпыт суох онно сплоченностпут суох буолан оттон бастакы кинэбит конечно күн сирин көрбүтэ но то холобура иһин биир первый блин комом диэбит курдук иһин биир ханна эрэ сыһа-халты туттуулар бааллар быллаайы. Тэһин биһирэбили ылбыта батта. Биһирэбили ылан, ну отон наһаа ыарахан кэмҥэ тахсыыппыт, конечно, эмиэ биир пандемия буолан кинотеатрдар биэһин эрэ быраһыаннар почти хабылла аспыттара диэбит курдук. Ол бириэмэҕэ таххан хааламмыт, конечно, хомолтолоох этэ. Ону буллаҕына туох рекламабыт иһин, конечно, оҥоро сатааппыт, но биир бу билигин устубут Зина Леха курдук буотах. Сөп. Онно буллаҕына туох операторбыт иһин киинэ уста сылдьан атын иһинке бараабыт диэбит курдук. Атын проекка. Онтон атын оператор кэлбитэ диэбит курдук. Ким эрэ звука звука операторбыт эмиэ уста сылдьан баран хаалар диэбит курдук. Командабыт ыһыллаас баайата чиэн эттэххинэ. Онтон уонна куоракка устар наһаа элбэх. Тоҕо? Тоҕо диэтэр хомуллуу наада. Ким эрэ Чеченкаттан кэлэр, ким эрэ ДСК-ттан кэлэр, ким эрэ хойутаан кэлэр диэбит курдук. Уонна транспорт чааһа эмиэ эрэйдээх баай. Лучше дэриэбинэ тиийэн онно хоно сатан онно устар үчүгэй баай. Онно икки артыыстар эмиэ оонньуур ыарахан. Холобура, маннык уһулла олороон, оттон аттыгар кэпсэтэ олороон буолла. Эмиэ ол таҥаһын таҥныаххын наада. Онтон ол охсуһа дьаҥҥан биир киһини устаҕын, онтон тарахайдыы онно же на месте кыриттаран биһаан, онно эмиэ ол таҥаһы кэтэн, атын таҥаһы кэтэн баар. Аны таҥастаргын умнан биһаҕын бартын илдьэ сылдьаҕын, хайыы сылдьаҕын. Но туох Улахан опыт уонна опыт уонна холобура ханыырга үчүгэй баай. Ханыырга үчүгэй баай уонна үс сыл буолан бары ол киинэ тахсыбыта. Холобура элбэх баай досьем баара, хатаан монтажтамматаҕа, холобура. Анатолий Яковлев табаарыһым студиятыгар оҥоруллубута ол киинэ. Ол тиийбэт Леха бу тиийбэт диэн этэн биэрэр буолла. Хатаан монтажтаммат дьон өйдүө суоҕа, хайыа суоҕа диэн. Оттон үчүгэй баайдык оҥорон таһаарбыппыт кинини онно оттон билигин омук киинэтэ суох Арассыыйа үрдүнэн ол иһин холобура ол киинэни сүрдээх элбэх киһи көрбөтөҕө ол иһин оттон баҕар иккистээн хат таһаарыахпыт диэн оттон толкуйдар бааллар. Оннук эрэ буоллун. Эн элбэх баҕайы предпринимательство өттүгэр үлэлээбиккин дии. Аха. Элбэх баҕайы туохтары тэрилтэлэри арыйаҥҥын, үлэлэтэн, опыт бөҕөтөҕүн. Чэнин кыратык сырда этэр. Ити буоллаҕына нуччалыы эттэххинэ туох буолла? Предпринимательская жилка диэн буолар буолла дии. Онно буоллаҕына Оҕо оскуолаҕа үөрэнэр эрдэхпиттэн атлыыбын мен. Туга тылааччыгын оскуолаҕа дьон? Холобура, то компьютерга сыһыаннаах этим. Видеокарта, оперативная память, жесткая диска, оонньуулар. Ону хантан ылаҕын? То эргитээһин дэриэбинэ иһигэр эргитэбит. Кимиттэн эрэ чэпчэкигэ ылабын, кимиэхэ эрэ ыарахаҥҥа атылыыбын, улуус кииниттэн киирэн ылабын, холобура, кимтэн эрэ диэбит. Маҕаһыынтан ылабын, куораккаттан кэлэммин. Онно бараммын ыарахаҥҥа ылыыбын диэбит курдук. Онтон массыыналары атылыыбын холобураһар. Массыынаҕа арыы техника сыстыгас соҕуспун. Онтон эт атылааччын диэбит курдук. Чурапчы этэ. Чурапчы этэ. Оттон билигин атылыыгын Дьаһаактаах арыы атылааччым. Холобура Миэхэ мин бэйэм, конечно, сүөһү бөҕөтө иитэ сылдьыбытым сөп. Сылдьыбыккыт. Фермаҕа улааппытым, бэйэм туспа хотуннуна да сылдьыбытым. Холобура, туох атылаһар этим? Миирэ атылаһабын күһүн чэпчэкигэ уонна холобура сыл таһаараммын холобура бары күһүн идэһэҕэ атылааччым диye курдук. Итинник курдук, ха? Хотон хотон диэбиккэ дылы тугу өйдөөн кэллим. Оскуола үөрэнэ сылдьаммын ыйы быһа бэйэм хотоммун көрөбүн, бэйэм хотоммутун уонна хаччылаһаары биир ийэм подругатыгар көрөр этим хотон. Хотон. Бараммын отун киллэрэбин, эбит үөрэнэн кэлэбин уонна аһаан баран ыстанабын диэбит курдук. Баран от биэрэбин, аһатабын уонна тачката эн суох этэ Балбаах, били саахта. Саах таһара маны тачка диэн баар бытта. Оннуга хуга биэдэрэ таһарар. Он иккилиинэн оо Таһаран балбаахтыыбын, эбэтэр тааҥкалааччым. Онна ыйга түөрт мээҕилааччым. Оо, оччо үлэлээн баран диэ. Ыйы быһа. Ыйы быһа үлэлээн. Жесткая дии. Адьахай дии. Блин, хаатахпын жесткая. Түөрт мээхтэн башы кыра хаччы. Кыракый бу. Ити 2006 сыллаах этэ. Оо, олох кыра хаччы буоллаа дии. Оту опыт бөҕөтө үтчи. Итеттүөр хара үлэҕэ үлэлээбит эбиккин дии оччоҕуна. Онто оттуур Отто. Оттоон аһаа. Илииннэн да? Бэйэ хаҥаска олорор дьон барыта илиинэн этэ. Онтон тах Чурапчыга буоллаҕына туох там туох пресс подборщик инньэ курдук. А так холобура окко техника баара наһаа үчүгэй. Холобура маттаҕа буллаан олорортохпуна туох да толоро сыртахпына Т-25 диэн трактор. Онно буллан аҕалаҕын, онтон өссө аҕалаан кэбиһиигэ Бөлөрүүскэ биирдэр аҕалан биһэҕин булла. Ол иһин ол туох конечно кыра тыраахтар буолара оччотоох, но улахан тыраахтарынан оттуурга наһаа үчүгэй. То, конечно, хороо дьонно маннык туохтаахтар дии. Гравл диэн. Это маннык бикке диэн Ол ол от үрдүө ууккалаан биһэллэр. Чэпчэки курдук буоллаа дии. Улахан фермалаах ин дьоҥҥо оннук үчүгэй. Алексей, олоҕум тирэҕин буллум дии саныгын да? Суох. Суох да? Өссө даҕаны көрдүү дьаанды? Өссө даҕаны элбэҕи үлэлиэхпин наада. Ол аата хардыылары эрэ оҥороҕун да? Аһаа. Бу манан бүппэппит буоллаа дии. Дальше үлэлиибит, сайдабыт, уопутарабыт уонна баҕа санаабыт баҕа санаабыт тугу этэринэн инник хото Оттон баран билигин буоллаан толкуйдаан көрдөххө, 5 сылынан мин бэйэбин хайдах көрөбүнүй диэн ыйытыыга туох диэн хоруйдуон этэй? Оттон инньэ предприниматель курдук көрөбүн. Сөп. Уонна оттон предприниматель эрэ буолуохпун баҕарбаппын. Мин холобура улахан эмиэ артыыс буолуохпун баҕарабын. Холобура итиккиттэн биирэ. Улахан артыыс буоллахпына мин предприниматель буолбаппын. Улахан артыыс диэн ол аата Россия таһымыгар дуу, Аан эбэтэр дойду аан таһымыгар. дойду аан дойду таһымыгар. Вселенной таһымыгар. Оттон, конечно, саас тараатын эрэр, но иһин биир холобура үлэлиэххэ наада иһин биир. Баҕа санаа Баҕа. Баҕа санаа баарын тухары Баҕа санаабыт оҕо санаа сылдьан кыайан туһун. оҕо оҕо сылдьан баҕа санаам Голливудка тиийэм диэн этэ. Но онно тиийэргэ үрдээх элбэх үлэлиэххин наада, английскай тылы үөрэтиэххин наада, үчүгэйдик артистыаххын наада уонна эйиэхэ холобура ол Голливудтар эйигин талалларыгар эн океаҥҥа хаапылаҕын булла. Миллионтан биир киһи буолуоххун наада. Баҕа санаан туһугар баҕарабын. Онтон бу суругу көрдөрөбүт. Күндү көрөөччүлэрбитигэр «Невозможное возможно» диэн Алексей эттэ, суруйда. Тоҕо маннык? Ата те бу миэхэ туох девиз курдук буоллаайа. Мин устан хаалыы отон уһуллан онно-манна уһуллан онно-манна бу холобура киинэҕэ үлэлээн хаалааппар миэхэ бу маннык тыл кэлбитэ. Өйбөр оннотон бу маннык девиз миэхэ бу олоҕум тухары оннотон холобура күүс күүс буолар. Күүс Мин буолар. мин сүрэҕэйдээтэхпинэ, мин тугу эрэ кыайымаары гыннахпына, мин бу тылы саныыбын. Уоннаттан кыайыахтаахпын. Киһи кыайбата диэн ох диэбит курдук. Киһи кыайбата диэн суох. Сөп. Чэ, кэпсэтиибитин түмүктүөххэ. Алексей, бу күндү көрөөччүлэргэр бэйэн баҕа санааҕын этэргэ Бэйэм баҕарабын. баҕа санаам диэ ыалдьымаҥ, куруук чэгиэн сылдьан, сирдээҕи дьолу баҕарабын, баҕарбыт баҕа санааҕар туоллун. Оннуттан бу орто дойдуга үчүгэй эрэ санаан, үчүгэй эрэ түстээн, оннуттан күн дьолун тутун, орто дойду дьолун билин диэхпин баҕарабын. Этэҥҥэ эрэ буолун. Махтал. Алексей кэпсэтиин иһин махтанабыт уонна эн эһиги киинэҕит үрдүк таһымҥа фестивалларга кыайдын диэн баҕа санаабын этэбин. Уонна көрөөччүлэр биһирэбиллэрин ыллын. Махтал. Кэлэн кэпсэппиккэр барҕа махта тылбын этэбин. Ынырбыккытыгар махтал Дьолу-соргуну баҕарабын тус олоххор дьолу, үөрүүнү, көтүүнү, куруутун бу курдук тэтимнээхтик үлэлии-хамсыы сылдьаргар. Эһиэхэ эмиэ бу каналгыт сайдарыгар, оннуттан үрдүк чыпчаалы дабайарыгар баҕарабын. Махтал. Күндү көрөөччүлэр көрсүөххэ диэри. Мин проегым стопроцентнай септе. Грант суруйабыт, фермер ебит диэн хэтэ. Хаччылабыт, түгэтеҥэ биэбит. Бүттэ. Мы миллионеры, братан! Привет, говорю. Ким да кэлдин бардын, барта бэлэм буолабыла. 7 миллионов! 7 миллионов! 7 миллионов! Это первый бедак ким диэн буолар? Хвост и вымя. Оччоҕо киһи барда. Битсе хачына хайына. Мин ипотекабын саптабын. Онно дьиэ туттабын. Да. Ото хатта хачылмабыт. Буламмы. Эркей буламмы. Мин оҕом эркей. Ча. Ча. Аймык. Зина Михайловна! Я тебя люблю. Совершенный в особо крупном размере, предусматривающее лишение свободы до 10 лет, уонна иһиэтэһэн хаайы диэки бара тураҕыт. Онон, эһиэхэ көмөлөһөбүн байаргытыгар. Гынан баран, миигин быраһыаҥҥа ылаҕыт. 35 быраһыан. Хөп. Хөблөстө. Туманы бэйин туранды. Он бырагыны түөрсиэхтэтин бу. Барта былааннаабытынан баран иһэр. Дьоммутун билин баран пикниктетэбит, дөлбөр аргылатабыт, онно докумуону батата. Чэ, Батата этэҥҥэ. Тохтоон эрэ. Это тохтоон эрэ. Тоҕо мүчөчү буоллугуну? Ити нучча эйигин Зинаида Михайловна астыммыт этэ. Ону туһанан хаалыаххын наада. Уже не терпится увидеть все ваше хозяйство, да, и подписать документы. А!